Teumasok aneuk nyang lahé luwa nikah, hana yatim cit. La abalah, karena tidak punya orang tua. Hana yatim cit, karena nyang salah kon jih ayah, maka berhak disantuni. Walau ayah jih masa udép kaya, mak jih janda kaya, tetap geusantuni. Ma kebanyakan, ha. Jadi, nyang peunteng umu. Umu bèk trôh 15 thôn dan hana punya orang tua, hana yatim. Hana kaya gaséh jeuet yatim. Karena aneuk yatim nyoe hana peureulèe keu pèng jih. Hana peureulèe, hana peureulèe keu kaya ayah. Ayah hana jih. Udép that aneuk yatim. Iji, nyang peunteng yatim. Santunan nyan na aturan. Ya, santunan aneuk yatim. Watèe kheun aneuk yatim lam agama, ya, lam Al-Quran, nyoe umu geuh 15 thôn u. Man la abalah, orang yang tidak punya orang tua. Nyan keuh aneuk yatim. Ha? Jadi, nyang peunteng umu. Umu bèk trôh 15 thôn dan hana punya orang tua, hana yatim. Hana kaya gaséh jeuet yatim. Karena aneuk yatim nyoe hana peureulèe keu pèng jih. Hana peureulèe, hana peureulèe keu kaya ayah. Ayah hana jih. Udép that aneuk yatim. Ya. Ha, karena jih hana ureueng chik. Mai tanyoe tahibur jih ngon tabri santunan, ngon nyoe ngon jih. Keucuali jak keuet, nyan jeuet hana jok keu ureueng kaya. Tapi meunyoe santunan, nyang geu-eu lé keu definisi keu yatim na. Tamah umu, nyang keudua beutôi-beutôi hana ureueng chik. Teumasok aneuk nyang lahé luwa nikah, hana yatim cit. La abalah, karena tidak punya orang tua. Hana yatim cit, karena nyang salah kon jih ayah, maka berhak disantuni. Walau ayah jih masa udép kaya, mak jih janda kaya, tetap geusantuni. Ma kebanyakan hana geutueng, ya, hana geuteurimong. Karena meuseu meunoe tanyoe logika jih. Ban tapeugah tanyoe peue tabantu jih ureueng kaya, aneuk ureueng kaya almarhum ayah. Ya. Nyan, nyan geutanyoe. Tapi jih leubeh peudeh hana ayah ketimbang hana hareuta. Eh? Meuseu na moto ayah, na rumoh raya, na keudè. Teuh eu aneuk gob, teuh seupôt gak peuwét-wét lé ayah. Eh? Lé nyan teuh moto raya, na ayah jih tan. Keupeue na moto, keupeue na Fortuner, keupeue na rumoh, meunyoe ayah hana, aneuk miet leubeh peudeh hana ayah. Maka tanyoe geuyue santuni. Man kiban tasantuni, maka geugusok ulèe aneuk yatim. Maka geuyue santuni ngon macam-macam. Keupeue ngon teuhibur. Walau jih kaya. Nyan. Yah ngeubi keu ureueng kaya jak keuet. Ya, salah tanyoe. Dan bèk tasantuni aneuk miet nyang hana ayah, tapi ka 15 thôn ateueh. Nyan jeuet. Atawa aneuk meutui, nyan jeuet. Watèe tamita pèng bak aneuk, bak ureueng gampông. Ha, dan cari na kheun seudeukah ureueng gampông. Mohon kasih bantuan untuk anak yatim. Mudah dia jok aneuk meutui, aneuk nyang hana mak, jeuet. Karena secara ekonomi leubeh peudeh hana ayah daripada hana mak. Ma hana mak, nyan peudeh segi pelayanan hana meusawa. Ha, bèk ta-eu gampông tanyoe. Mai gampông tanyoe na goe aneuk meutui peudeh, aneuk meutui, aneuk yatim. Ha, ka? Nyan laén. Nyan laén. Tapi secara akal, secara adat, leubeh memperhatikan sidroe aneuk miet hana ayah ketimbang hana ma. Maka nyang beurhak geusantuni lam ayat ataupun lam hadis ataupun lam kitab, anak yatim yang tidak punya orang tua. Keu aneuk meutui nyang hana mak. Maka peudeh cit, peudeh hana surah bajèe, ya. Nyang es krim nyoe na ureueng bloe jih, na ayah jih. Ya, keuh? Nyan ban kira-kira jih. Ya, kiban maklum pertanyaan. Gurèe, nyan taboh fidyah beumusti ureueng nyang na seumbahyang? Hai memang aturan bi jakeuet, aturan boh kifarah, cit keu ureueng nyang na ibadat. Dan seudeukah biasa, uroe keu ureueng seumayang geuyue bi. Ha? Ha, meuseu dan seudeukah. Nyang geu-eu ilèe. Ureueng teurimong seudeukah nyan. Peue ahli ibadat bukon. Eh? Ha, tapi meunyoe darurah, han tabi ié keu jih poh teuh, idot teuh, nyan jeuet. Tapi secara aturan memberi, geuyue lé ahli ibadah. Sesuai ngon manfaat hareuta geutanyoe tajok ngon ibadat ngon hareuta geutanyoe. Bèk tajok sibarang kasoe. Ya? Ya, jadi, ya. Abdul Muiz kan? Ya. Mantong pertanyaan atasan. Peue jeuet tabagi sama ngon aneuk yatim laén? Mohon penjelasan. Ya. Peue jeuet aneuk kaya bunoe jeuet tabagi sama? Nyan jeuet. Karena meunyoe santunan nyan jih hana aturan. Ya. Kaya-kaya jakeuet kah? Gharim meunoe, peue kheun miskin meunoe, fakir meunoe, mualaf. Tapi meunyoe aneuk yatim, nyoe teuseurah nyang bagi. Teuma meunyoe geutanyoe posisi umum, nyoe payah tasamakan, beuadi. Ya, walau deuh hana eu lam amplop, tapi nyoe beuadi. Ya, tapi meunyoe hana tapeuadi, nyan tuan rasa hanjeuet keuhai cit. Ya, karena nyan hana aturan peuadi jinan. Karena nyang maksud beuna peue aneuk yatim, peue keu gasien, peue kaya inan. Nyan ban.